Bonjour, voici la Gibson L1 Robert Johnson. Alors, cette petite Robert Johnson se compose d'une table en épicéa massif, d'un chevalet en palissandre, éclisse et dos en acajou, un filet sur toute la caisse, de dos comme de face. Nous avons un manche en acajou avec un profil en V traditionnel, une touche en ébène, 12 cases hors caisse, 19 cases au total. La tête avec le logo Gibson Vintage et les mécaniques Gibson Vintage aussi. Nous allons maintenant aborder les possibilités de la Gibson L1 Robert Johnson. Bien évidemment, c'est une guitare de blues au départ. Type Robert Johnson picking, blues un peu plus agressif. Guitare aussi qui convient parfaitement au style finger picking. Guitare qui est très très intéressante à avoir en rythmique folk, notamment au sein d'un groupe, puisque le spectre de cette guitare est un petit peu plus dans les hauts médiums et les aigus, ce qui fait qu'elle va vraiment sortir du spectre par rapport à une basse ou une batterie. A son intérêt aussi dans des rythmiques un petit peu plus jazz type manouche, avec vraiment ce son très très sec qu'on peut retrouver. Voilà un petit peu pour les possibilités de la Robert Johnson. En conclusion, cette Robert Johnson est une guitare très agréable à jouer. Le manche en V se cale vraiment bien au niveau de la main. Le son, bien qu'il manque un petit peu de basse, mais c'est dû à la taille de la caisse bien évidemment, est assez présent, sort bien, est assez défini. Donc je trouve ça très intéressant. L'accordage a très bien tenu alors que les cordes sont neuves, donc les mécaniques sont vraiment stables.
Et c'est une guitare qui peut s'adresser à la fois aux dames aussi, puisque le gabarit fait qu'elle se cale très très bien. C'est une guitare au rapport qualité-prix, franchement, que je trouve correcte. Elle s'adresse bien évidemment pas à tout le monde, puisqu'on n'aura pas ces grosses basses, on n'aura pas ce gros son. C'est une guitare qui est vraiment destinée à des gens qui cherchent un son roots, un son blues, voire, comme je disais tout à l'heure, un son manouche.